Ухтаса енбиа челядь, ичӧт гижысьяс сиисны кывбуръяс чужан му дорйысьяслы. Карын котыртлісны школьникъяс пӧвстын патриотическӧй кывбуръяслысь ордйысьӧм. Пырӧдчисны 80 морт, медбуръясыс лыддисны ас гижӧдъяс Карчевскӧй нима шӧринлӧн сценасянь. Зонпосни полӧмӧн лыддьӧны сцена вывсянь ассьыныс медводдза кывбуръяс. Бывает, капля зла так много весит, но российских подвигов не счесть. Мы за Россию постоим, в беду ее не отдадим. Юргӧны медбур стихъяс, мый бӧрйис жюри. А тайӧ эз вӧв кокни, вӧліс 80 удж. Ӧткымынысь весиг синва петаліс кодлӧнкӧ. Иногда такие откровения получаются. Кор лыддян, сӧмын выльтор тӧдмалан, гӧгӧрвоны заводитан, мый йылысь мӧвпалӧны том йӧз. Арлыд сертиыс ичӧт на, а кывбурыс быттьӧ верстьӧлӧн, татшӧма найӧ мӧвпалӧны пыдіа. Чужан му дорйысьяслӧн лун водзын конкурс нуӧдлӧны быд во. Таво сійӧ торйӧн тӧдчана, гижӧдъясыс боечьяслы, кодъяс нуӧны талун служба передӧвӧй вылын. Чтобы не было бед и ранений, чтобы дома всё было окей, чтобы в добрый час вы с победой в свои семьи вернулись скорей. Тайӧ гижис Егор Алексеев. Зонка радейтӧ шылад, гижӧ стихъяс. Шуӧ, зэв кокниа чукӧрмис тайӧ кывбурыс. Люблю свою страну, являюсь её патриотом. Каждый мужчина в моей семье отслужил, отдал честь Родине. Школа-садйӧ ветлысьяс водзынджык ыстылісны нин фронт вылӧ письмӧяс, а кывбуръяс мӧдӧдасны медводдзаысь. Мужики, да, вроде сквозь грязь, боль. Верстьӧ мужичӧйяс мунӧны няйт, дой, ранаяс пыр, кутчысьӧны, а лыддьӧны татшӧм стихъяс и бӧрдӧны. Став кывбурыс мӧдӧдчас фронт вылӧ тайӧ вежонӧ нин гуманитарнӧй кыптаскӧд ӧттшӧтш.